Puilano ang joto chini rangchakni bororokno ani kha bai khuk bai ang hambai tei paiphlaiya hambai yapharo. Tamoni hinkha hinkhe chini mwnai Sanjana kwbangma din romwi je bo cancer bemar bai amswk din romwi bo kwlaiwi tongmani, obono nugwi chwng tongwi maliya. Chwng je mansak chuba phano o chubamung bai chwng bini hammani nukliya, oboni bagwi bono chwng Mumbai rok kwlangmani nukha, bono onyo jaga rok kwlangwi hamri tunani bagwi chesta khlaikha, phiyaba rang puisani bel wngmani bagwi bono hamri tubui maliya, oboni bagwi bo tabuk nogo kwlaijak. Oboni bagwi chwng uansukha je saltham rwgwi chwng je collection khlai laikha. Ang siniya ani logi o borok rok tongo, borok bo jotono ani logi rikha, borokno bo ang paiphlaiya hambai. Tei joto je chwngno chubachu khlainai chini mwnai Sanjanani bagwi, borokno tei ani paiphlaiya hambai yapharo. Tamo hinkhe hinkhe borok tini rang rima bai o saltham ni dino chwng o jaga o 20K ni plus wngkha, tamo hinkhe 20,219 taka rang wngkha saltham bo, phiyaba din hamya, watwi jora, sal hamyani bagwi chwng amswk collection khlai maliya. Phiyaba je khlaimani, chwng obono tini twi phaikha, chwng chini mwnai Sanjana rinani bagwi. Tini chwng phaijak, obo wngkha chwng Khowai amchai kahaikha chwng tabuk, chwng sodorni phaimani, chini mwnai Sanjanani bagwi chwng je mansak chwng thumlaiwi. Ang obono ang sanani muchungo chini bororokno, tei jotono ang koinani muchungo phaidi. Chwng jotono yapri baksa khe chwng yapri selaiano, jotono khoksa khoknwi khe chubalaiano. Tei jara online o chubanai muchungnai online o chubadi, jara online kwrwirok borok ang tei ang ahai borokno ang kwbangma borokno ang kwchanani muchungo chini besirbak youths rokno phaidi norok bazar rogo ongkhorwi jara online kwrwirok borok rina muchung phano bono online kwrwi bai borok riwi maya, borokni thani norok khoksa khoknwi je mansak 10 taka, 20 taka, 100 taka, 200 taka je mansak borok thani nahadi, borok bo je rina muchungmani omo rithung. Tei ang o video ni madhyam tei ang sanani muchungo, nwng 1 taka ang 1 taka rikhai se chini Tiprasa wngthung, chini Tiprasa rokno 14-15 lakh chini Tiprasa rok tongo, 1 taka rikha hwnkhe chini 14-15 lakh phai tongo, kwbangma borok gila rinai tongo, tei kubuni dophani borok bo tini chubachu khlaikha. Aboni bagwi ang kubuni chini o Tripura rajyo o jara tongnai tamo wansa tamo Tiprasa jotono ang hambai yapharo, tamo bagwi tini chini mwnai Sanjanano chubai rohormani bagwi hambai.